patra disalong truck ke patok benajok inu na pran kitam Kardom pini pramtama bertalong penidi sami promenati mungpi non bertang tapen arjupanitha thangthang ni phai kresi arnikangsam patradisa ahiti kidun pupen bang troxy arisomara tumaphan truck ke patong pen inura pran kedam lapen bang phliatum DMC chalong kiso chelangbom Labang troxy ta jiteplong volong komajia sorpusi birta ridumlong tong sikot pen buklia CH yalong ponsi selang damlo bang hingya tumke hadak lang penan se chipusi DMC chalong etni joklot lapen bang photma phan buklia pen keban boma hot inut bijoy kro arta kre troxy ariso doware bengben arong chiwojilo lapen bang pliatma phan nonamat DMC chalong si selang bom pusi birta ridumlong mituma pherang ke pen Rajiv Rongpi Karbi Daily News Kedamdang sirkep thangthang arni Chandra Mohan Badwari HAD ke pavedetpo ASSAD pusi 6 schedule ke parlo an BTR Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasau pen non ki ASSAD pusi padoponpo lam kaningjia puthak CCU atumpen pherangkia mai ke padopon Labang somailo saising ropi coursing tenon laben man kido CCU klembang phuato pensi patir bipon labang somai ki phapon nang ko gathiki Assam government ben ki bang dakpon HAD ki pabedetpo HAD alar ASSAD pusi irpon ko pualam thi Chandra Mohan Padwari kaninji alam thi chekhoi thik pusi radang no ki pachini songi laslatak ilitu elected atung kwan ma do MLA bang khodo itung malong dimaso pe karbelo bang pli lapen NCS dimaso pe inut lapen itu MP do apel tar itung councilor ke do tung elect lapen ki pono bang ka apelo je haladak don aprang bang ke sixidul area HAD prote la bang ke NCS karbelo mate non bang karbelo bang ke itung cheso pamili CCU hin ben bangsi la so nitum la CCU long pen la members relation apen la litum long kedu asong an atum selang pet pasi litum la so kra cheso ko no hingi pharma si ka pano pon sa nona bangke kimi la sexual area department bangke bidyar bhan ta kimi ladak kapalu ponsi ilitum inglong asu ilitum hakko pe litum han nang panong tang la so jakong asam government be thik pontang la so bangke no ke pidaksi akimi bang kaprek bidyar bhan uthot ke ponthuji mate itum boro MLA bhan si aladak so pangro pondet bidyar hodai pangro pondet pote muafia bangke HAD minister bangke avedet po lapen Assam pen Karbi Anglong ilitum aprang ban ilitum jakone pitang la so relation raso Atuwara bangke cekhang cekpo labang so pherang kya mai pen bina por phai pho ada pen ke thomani kangsaman sitami Karbi Anglong lapen Dima Hasau kangke padoponji pusi pherang kya no ningje pon Karbi Anglong Autonomous Council Dima Hasau Autonomous Council MLA ke dona pen MP atom no nama labang so puthak lamthi jibidun serak nangji kali puloti sodak chesongji lapen adai sitami che enangji pusi ningje pon lapen non ke dobom HAD Minister Sumrohang Sitami labangso ke bidena mailong dodun sita kopia potsi bangso mailong lamthi sita ningje dun hai hedetlo kopia potsi jesong dunde detlo mate lamthi kachidan runjia phan kathera ka pheretong ke dokok ba pusi CCU asong ke haitum Minister Sumrohang phan jongpon pinya berda ba ke la puan sikang tan boniklo domi thakmi kurang thu